nii , me oleme siis jälle Võru linnakodaniku , ärksa Võru linnakodaniku Jüri Luige juures Jüri tänaval ja Jüri on otsustanud siis võtta ette sellise küllalt sellise karmi sammu või teinud sellise karmi otsuse kirjutada avaldus kaposse . Et milles see täpselt seoses Võru linnavalitsuse tegevusega , et milles see täpselt seisneb või mis asi see on ? Ma tahaks öelda , et vaata , kuna meil Eesti riigis puudub kollektiivne vastutus , siis mingi süü eest või mingisuguse teo eest või mingi tagajärje eest peaks tegelikult vastama konkreetne isik . Anti Allas linnapeana , mul ei ole talle veel momendil niisugust korralikku koosseisu , aga ma kardan , et see tuleb , aga Anti Allas kui ütleme kriisikomisjoni juht , vaata siin on nüüd juba nii palju tehtud , et täna siis mingil kellaajal viin ära avalduse menetluse alustamise taotlusega Kaitsepolitsei Lõuna regiooni kontorisse . ja küsimus on selles , et sellest kõigest nagu hästi aru saada , ma selgitan kahe-kolme lausega , mis on terrorism . terrorism on maksimaalse kahju tekitamine , kas siis otseselt läbi kaasosaliste või heausklike inimeste tegevus , millega siis kaasneb selline maksimaalne materiaalne ja noh , ütleme nii , elude ja tervise vastane tegevus . kuidas terrorist seda teeb ? Ta valmistab selle , valib välja koha , valmistab selle kõik ette , siis tutvub olukorraga , leiab vahendi ja viib selle akti läbi . nüüd võtame Võru kriisikomisjoni . kriisikomisjon ja tema eesotsas olev Allas on praegu natuke halvas olukorras . noh , tema õnnetuseks on ta juba pukis 6 aastat . nüüd vist 6 läheb , noh , pool aastat siia-sinna . vaata , 6 aasta jooksul sa peaksid nagu midagi tegema , sest kriisikomisjoni ülesanne , helistasin täna siseministeeriumisse , öeldi konkreetselt ära , et mitte tegevus , ainult see tegevus , kui midagi juhtub , et kuidas siis peab tegema , vaid preventatsioon . See on siis ennetav tegevus . Ennetav tegevus , nii . ehk siis ennetav tegevus oli sisuliselt , ütleme , tunnistame ausalt , oli täiesti tegemata . Jah . et valitses nagu täielik peataolek linnas , eks , ja ütleme , selline paaniline situatsioon , kus kõik jooksid sinna-tänna , autod sõitsid sinna-tänna , keegi midagi aru ei saanud , mis toimub . Sa puudutad olukorda , kui see on juba , kui on olukord on juba käes , see ei ole enam preventatsioon , siin hakkab juba toimima see moment , kus Allas võib-olla isegi küll suure hilinemisega , alles siis , kui olid mastid maas , võttis , nagu öeldakse , juhtimise enda kätte ja noh , midagi ka tegi ja ilmselt , mis ta tegi , noh , võis olla , et see oligi päris normaalne , aga midagi ei olnud tehtud selleks , et seda ära hoida. Ja nüüd ma lähen juba konkreetsete punktide juurde . Selleks , et tekitada kaost , hävingut , materiaalset kahju ja inimressursi kahju , on linnas tarvis rivist välja lüüa põhiasjad , see on vesi , elekter ja see side . Sellega saadi nüüd väga hästi hakkama . Nii , kui läheb ära elekter , siis kõik te nägite , linn on pime ja nüüd ma võtaks positsioonide kaupa , mis nüüd toimus . võtame haigla näiteks . Haigeid , liftid ei töötanud , haigeid veeti praktiliselt linade ja tekkidega korruste vahel , pandi käima generaator , väga tore , aga generaator suutis lüüa , garanteerida valgust ainult seal , ütleme , esmavärk seal nendes noh , opiplokkides ja nii edasi , lifti ta ei suutnud enam käivitada . Kuigi haiglal peaks vähemalt olema oma veevärk , oma puurkaev , vett ei olnud , sest no õhtul näiteks ei olnud seal no elementaarset vett . nii ,
enamus haiglat oli pime. Nii. Vahvalkas oli ainult esimesel korrusel selle EMO osakonna. Ja, jah, see on see generaator. Ja. Nii. Ja nüüd on siuke lugu. Ja nüüd ei oma haigla põhiasja juurde. Kütuse reserv. Tubli mees oli haigla direktor. Oma autoga käis. No kogu oleks võinud võtta muidugi kiirabi auto ka. Aga noh, võibolla ei olnud riski. Mine, et tõi kütust. Seda ka ei ole. Halloo. Kus on juba generaatorid? Seal peavad olema ka teatud kütusereservid. Kus ei ole generaatorid, tuleb tuua kütusereserv ja tuleb tuua generaator. No kütusega on muidugi selline lugu, et ta läheb halvaks, eks ju mingi aja pärast on ju, et ei tööta enam või? Asi on selles. Kütused on ju kahte liiki, on bensiin ja diisel. Mm-hmm. Alati saab ametkondliku, noh, nagu öeldakse, nende ametkondlike kirjadega ja saab reguleerida selle, et varus olev kütus läheb aeglaselt haigla tarbeks reservide ja ringlusse. See ei ole suur töö, lihtsalt need 10-15 kanistrit kallatakse, no sellega eriti seadust ei rikuta, mis on haigla kaardi ja kõikide kostetud, eks ole, kallatakse haigla masinatesse iga kuu tagant. Ja mingi masin toob selle jälle uue asemele. See on nii lihtsalt lahendatav, siin ei ole mingit esist regulatsioon tarvist. Nii et selles suhtes, et lasta halvaks, no siis on päris lohakateks ole. Ja see, et side ei tööta, on täiesti jama. Venejal näiteks, noh, võin öelda, olid seinte peal isegi graafid. Praegu on kõik digiajastu, kõik on fiiberkaablid. No aga tagasis nendesse paikadesse ka normaalne see, noh, nagu öeldakse, akkuvarustus või jälle generaator vahetus. Ja siis oligi, selle kriisi ajal oligi nagu selline olukord, kus selle ajal, kui ütleme linnapea üles ärkas 2 tundi peale seda elektrikadumist, et siis selleks ajaks olid juba kõik internetid, kõik maas. No, et tegelikkuses see tema sõnum, mis ta seal oma Facebooki pani, see ei jõudnud tegelikult mitte kellelegi. No, see on seda saad alles pärast teada, et ta oli seal midagi kirjutanud. Aga ja. Sel ajal, kui ta seda sinna pani, noh, kus ta pani, ma ei tea, mis kaudu, aga igal juhul see mitte kellegi ei jõudnud. No, see on nüüd see olukord, need jamad, mis ta tegi siis, kui asi oli toimunud. Mm-hmm. Aga kõik see oleks olnud, mida ma loen, oleks olnud eelnevalt lahendatud. Mm-hmm. Siis kas see linna pärkab 2 tundi hiljem üles või mitte. Kõik asjad oleks juba toiminud. Mm-hmm. Aga noh, samas võib öelda, et noh, et sellised asju ei juhtu ju noh, nii tihti, et mis seal ikka niimoodi nii väga pingutada, et kas on ikka vaja, et noh. On väga vaja, see linna turva risk. Sest et nagu siin öeldi, et noh, et inimesed said hakkama ja midagi hullu ei olnud ja et ainult lumehelbekesed vinguvad. Tore, head räägiti lumehelbekesest, lumehelbekest tuletab meelde talve. Kallid sõbrad. Psüühiliste häiretega inimesi meil on meie ringkonnas ja on meie linnas tähendab ja inimesed, kes lähevad psühoosi mingi saast, noh, naine jätab maha, seal läheb mingi äri näktend, ostutab enesetapu teha ja siis paljud on need, kes teevad enesetappe, mõtlevad, ma võtan kõvasti rahvast kaasa. Aga kujutage pilti, et selline noh, on inimesega nii juhtunud, et tal on nüüd üks kõik, et ta teeb mida iganes. Ise kessemes laenuga saab 5000 eurot. Sul 5000 eurot sa võid laenata, kus iganes, kuhu ma tahan jõuda. Sellega oli näha, näidati ära Jumala avalikult, kuidas on see Võru linn haavatav. Aga kujutage viltind ette, et inimene hangib endale drooni. Maksabki 5000, mis jõuab üles tõsta 3-4 meetrit lehmaketti. Ja ta selle drooniga tuima näoga sõidab nendesse traatidesse uuesti, mis nüüd katuse, kus läheks katus lühisesse. Ja kallid sõbrad, kui ta teeb seda näiteks 31. detsembril õhtul alates kella 5, kõik on pime, mihuke paanika, siis hakkab peale, kui kauplustes ja pensudes korraga mitte midagi enam ei toimi. See on müstika, mis siis on. Lisaks sellele on olemas olukord, et siis lähevad ka kõik majad külmaks, sest et 15 graadi sooja kindlasti ei ole 31. Ja nüüd jõuame kortermajade juurde. Kortermajad jälle.
elekter läks ära. Need lukud, mis olid, lukud olid kahte moodi, kas läksid kohe lahti, kõik pääsid sisse. Või keegi ei saanud sisse, pidi olema võtita, kui palju inimesi kannab kaasas ukse võtit, et saada sisse kortermaja püstakusse, sest inimestel on kaasas reeglina, kas ta teab koodi või tal on see magnetkiib piiks ja lahti. See vett pole. Linnas püstakud hommikul haisesid, sest et tualetis tuleb käia. Süüa teha ei saa, sest enamus paikates on elektri piidid. Vett juua ei saa, mul on lapsed, võibolla olla, on haiged inimesed, mida edasi. Mitte midagi teha ei saa, eks ole. Nii. Kütte. Aga on ju siseministeerium ju annud soovitused seal, kuidas tuleb varuda seal vett ja mida iganes seal künlaid ja kuivikuid ja... No siis peaks ju korter majades naljaga pooleks öeldelt varuga ka puid, sest soe kaob ära. Ja soe kaob ära nüüd ühte väga põhimõttelise... Aga seal öeldakse jälle, et noh, et pange tekid, võtke tekid ümber ja kogunege nagu väiksematesse ruumidesse ja... No aga milleks koguneda, kui on lihtsam ju ära hoida selline olukord? Sest milles on, mis on nüüd kortermajad kõige rohkem, sest avalikult ei räägita, on haavatavad, on selles mõttes, et kõik kortermajad on reeglina ühistud ja ühistud on teinud endale, et noh, asi oleks nagu kontrolli all ja kõik on oma need sooja sõlmed. Nii. Ja. Trassis võib olla kui suur surve, see Tannpower või mis seal on see kütuse, see sooja firma, see võib lüüa kas sinna või 20 atti sisse, aga püstakus see asja ei jõua sellepärast, et kõik püstakud või kõik need majad töötavad nii-öelda oma arvutiga ja igas majas on tegelikult see sooja pump, mis lööb püstakutesse vee käima. Kui sinna pumpa elektrit ei tule, siis trassis võib olla kas või 200 atmosfääri, lennaku või õhku, aga kõik, kogu maja püstakud ja radikad on külmad, lihtne nagu vene vilt. Kuhu sa tahad jõuda on see, et tegelikult oleks pidanud linnavalitsus nagu korraldama ka selle, et noh, et nendes kortermajades oleks need tagavara käsgeneraatorid või minu mõelest need pumbad isegi ei võta eriti palju voolu, et seal minu mõelest saab piisab isegi autoakust, et sa saad seal mitu ööpäeva seda pisikest pumbakest seal ringi ajada. Seal on tolles mõttes on lihtsam, sest need kenekad, vaata, mina lähen kenekad ostma 200-300 eurot. Ütleme, see 200-300 eurot on ka raha, aga ta ei ole nii suur raha, ütleme selle korteri ühistu jaoks. Nii. Aga see on leti hind. Kui näiteks linnavalitsus oleks kas või selle 6 aasta jooksul öelnud, et teeme ühe hulgi tellimuse. Tellimegi kõik kortermajad, kellel on tellivad juurde selle keneka. Ma olen kindel, et hulgi hinnas 300 eurone kenekas maksab ainult 100 kopikatega, sest muidu ei saaks kõik need ketid, kes need kenekaid ja tööriistu müüvad, iga laupäev pühapäev teha, sest oma lõplikult kasumist loobu keegi ei saa alla hindust teha 30%. Ja. Katte, ja, et see, siis piisab lihtsalt sellest, et panna sinna, ütleme see kenekas kuskile sinna hoovi peale tuksuma. Ei ole. Asi on siuke, et tolle ühendad ju sellesse, kas siis sellest toruga välja, eks ole, sest välja ei tohi olla. Ta on kõik juba öelnud. Leidub üks ainus inimene, kes läheb, teeb selle lahti, selle kuramuse taskulambiga teeb ukse lahti, võtab näppudega kinni ja tõmbab ta starterist käima ja korras kõik töötab jälle. Mm-hmm. Ja seda saab kasutada ka, ütleme seal mõne kilovattine kenekas, kõik avarii valgused. Mm-hmm. Kõik on. Plus selle kortermaja ukse lukud. Need võiksid olla lihtsalt oma ette kaitsme all. Ja kui üldvool on ära läinud, siis majal on ju peakaitse. Peal kaitse tõmmatakse välja, lükkatakse kenekas käima ja kenekas saadab avarii voolu teisipidi käima, kui tal ei ole oma ette liini. Noh, paneb siis sinna kõik need on. Nii lihtne see ongi. Tundsin huvi, kas 6 aasta jooksul on midagi, siis nagu öeldakse, taolist asju on siis ka tehtud Võru linnavalitsused. Käisin korterite ühistuses küsimus, kas teie pole pöördud, sest preventatsioon ei tähenda, et linn ostab.
pretendatsioon tähendab, et linna poolt on tulnud ametlik soovitus. Ei ole. Nii, nüüd need, läheme linna peale kõndima, jumala pimedus, eks ole. Nii. Enamus kaamerat ei tööta infrapunaga. Aga see tähendab seda, vaata, infrapunaga on juba lihtne kontrollida. Mobiiltelefon. Mobiiltelefoniga saab alati minna selle kaamera juurde ja vaadata, sest noh, nii kontrollitakse telekapult, et kas töötab inimese silm, seda ei näe, aga siis aga see mobiilikaamera näeb. Paarid vaatajad ei tööta. See tähendab seda, et kui on elekter maas, siis linn on ka turvamatu, mitte ühtegi asja ei saa teha, mitte midagi. Ükski turvakaamera ka siis ei töötanud. Isegi kui töötab, ta ei ole infrapuna. Mm-hmm. No. Nii, et selle pikka jutu resumee on selline, on vaja, oleks olnud tähendab, vaja elektrigeneraatoreid igale poole, kus vähegi saab panna. Need on siis nagu öeldakse kortermajad, haiglasse lisa, eks ole, veevarustusele. No, ütlen niimoodi, mul maja ees omal ajal ussin endale pa kaks tükki, nüüd on maksanud nad kõvasti rohkem, eks ole. Panad sõjave generaatorid, täpselt nagu see tanki mootori peal generaator. Paar tanki mootorid oleks võinud olla ka, või 2-3 võiks olla ka selles Võru veeovas. Noh, see on ühekordne investeering jumal kõrval. Nii kui nii nad käivad ja kuskil väljas midagi trassi remontimas, et sealgi kulub ära ju selline asi. Jah, kui on järel veeta mida iganes. Selleks, et hoida nende ülepumpamisjaamades hoida, siis nagu öeldakse varustust. Sellepärast, et Vene ajal sai karistada, kui oli 7-8 minut oli ära pool. Nüüd me jõuame kõige valusama teema juurde, mille peale ükski meie kriisikomisjon, ma tahan näha, et Allas paneb laua peale need kirjad 6 aasta jooksul, millega tema kui omavalitsuse juht ja kui kriisikomisjoni esimees on pöördunud Vabariigi valitsuse poole, et taastataks ringvool. Vaat see sama liin, et ikka juhtub loodusega. Loodus lööb mingisuguse alajama maha, noh okei. Lükatakse sisse teiselt poolt vool. Aga kus on see liin kadunud nüüd? Juba aastakümneid on kadunud see, mis tuli Valga poolt. Siin oleks väga lihtne, üks rubiilnik välja, teine sinna. Muide, see sama ise elasin kunagi Kärberi tänaval. Korter nendes majades. Mm-hmm. Seal all on laiad kapid. Seal oli 2 rubilnikut. Mina teasin seda trikki, eks ole. Rubilnik on ühte paika sisse lükatud. Ja 2 rubilnikut on kõrval, eks ole. Kui vool ära läks, siis ma tõmbasin sealt välja, läksin teisele, lükkasin teise. Ma olen selle pool olemas. Sest ma, no nii ametlikult nagu teha ei tule, aga ma kasutasin kohe korraga tuda vastu tulevad voolu. Mm-hmm. No, aga kus nüüd on? Mina mäletan ka, et nõuka ajal nagu olid lihtsalt voolu kõikumised, aga sellist asja, et vool oleks olnud ära seal mingit päevi, mingi 3-4 päeva. Ei, niukest, oli kadunud, kui oli maapiirkond. Okei, aga mitte suur asu. Ja mingis üksikus metsataalus. No, kuskil on praegu lendavad trahupunktid, eks ole. Siit olid ka trahupunktid. Lumi kukkus peale, mida igas. Aga mitte mingi suures asustasud, ehk maakonnaga või toogu rajooni keskuses. Tähendab, see on kinni minek. No, siin ei ole mitte midagi. Nii et need on sellised asjad, mis... Hiinas oleks ilmselt selle asja eest linnapea elektritollil saadetud. Kui iganes, eks ole. Ja nüüd ta ilmselt saadeta, või läks ise või saadeti ta hoopis... No, tale maksti preemiat. Ei, nüüd saadeti ta ilmselt sinna, noh, sellesse... Läks ise, sest homme on ta... Mingi vaadake seda udu juttu, mida nüüd räägitakse sellesse... Suud puhtaks saates, kontrollisin, läheb ja sinna. Nii. Ja pange ta tähele, seal tuleb üks ilus jutt, kuidas ma kõik tegin, mida tegin, kui see asja oli juhtunud. Hallo, võimalik, et sa tegidki pooled asjad õieti, eks ole. Aga ma saatsin küll kirja sinna, aga ma näis, kas keegi julgeb ka küsida seda. Aga miks see olukord tekis? Mis sa ennem oled teinud selleks, et sellist olukorda ei teki? Noh, see on umbes see, et ma sõidan mingisuguse
korrast ära autoga, jah, või teise tekitan probleemi või sõidan korrast ära autoga, teen avarii ja siis kiidan, kuidas ma pärast seda seal kõik toimetasin ja aitasin ja tassisin. Just, ja võimalik, et siis sa teedki kõik asju õieti, eks ole, seal õieti. Aga miks see üldse toimus? Sest okei, kui see on sinu kahju, kellegi teise kahju. Aga ma kardan, et see kahju läheb juba kogu selles maakonnas läheb miljonitesse. Aga millest see tuleb? Maksa siis kinni. Okei, ta tegid selle sigaduse, pane kõik oma asjad panti, võtta laena kokku, maksa kinni, no okei. Noh, öeldakse küll, et ega see on suurem asi mees ei ole, aga võtsid vastutuse. Aga ta läheb nagu nii homme televisiooni lärmamalt, et ta on üks õigemaid mehi. Ja vastutab siis Elektrilevi või kes see? No see on täiesti lamba jutt sellepärast, et Elektrilevi, muide, kõik see, ütleme, Elering ja kõik. Ega siis need võrgud ise, no riigi omad ju. Ega need kõrged mingid liinid, mis seal üleval kõik on, kas ta on riigi ettevõtte, sisult ikkagi ta on riigi oma, noh. See ei ole eraettevõtluseks, on mingid juhtimissüsteem. No see oligi tegelikult, et see alajaam, see osa, kus see avarii toimus, see oli veel Eleringi halduses, eks? Ja Elering on puhtalt riigi ettevõtte. Jah, ma räägin, see on riigi. See riigi, ütleme, nende kõrge pinge võrkude ettevõtte, eks? Kes arvastab nagu, et seal ei olnud isegi selle Elektrileviga tegemist, eks? Kes neid väikseid liine korraldab. Las allas hoopis homme hoiab käes neid pabereid, mis näitavad, et nad on 6 aasta jooksul kogu aeg pöördunud kas siseministeeriumi peale, majandusministeeriumi peale, käinud peale, et taastame selle ringvooru. Sest et pole neid probleeme üldse, kui on ringvool, 8 minutit, okei kogu lugu, sest et noh, see on kahjud on paljud seal külm kappid, noh, ma ei tea, toidud piluti minema. Oli katastroof, aga oli sooja ajal. Ütlen veel kord, sõbrad, kui selline asi toimub 31. detsember pimedal ajal samas mahus. Aga võtame nüüd selle, noh, mis oli minu jaoks nagu selline, ütleme, ohtlik moment või selline kriitiline moment oli see, kuidas allas, ütleme, 2 tundi pärast seda, kui elektri oli ära läinud, siis oli ka vesi korter majadest ära läinud. Vesi oli kadunud, ütleme, kraanidest, siis tema soovitas nagu vett varuda ja hoiatas, et see elektrikatkestus võib olla ka pikaajalisem, nagu pärast on välja tulnud, siis noh, kardeti, et see võib kesta seal mitu päeva, ei teatud, et kui hull see kahju seal on, eks ju. Aga nüüd, ütleme siis niimoodi, et 2 tundi pärast seda ta ütleb lihtsalt varuge vett, kus vett enam kraanidest ei tulnud, noh okei, järvest oleks saanud veel tulla, et võibolla elektri on ära pikemat aega ja siis oligi kõik vaikus, noh, et mis see inimene, kes on seal korteris, et tal vett ei ole, elektrit pole, tuba läheb järjest külmemaks, et mis tema oleks pidanud siis tegema, noh, see moment või selle inimese jaoks see, ütleme, käitumismuster oli täiesti nagu läbi mõtlemata. Küsimus on niimoodi, nad praegu põgenevad selle taga taha, et kindlasti me oleks teinud, noh, oleks tarvis teha, kindlasti, noh, kui oleks olnud, oleks side maas. Järgmine patu ainas praegu nahutatakse kõiki neid sidefirmasid, on nad siis Tele2, mida iganes, kes on olemas. Aga sõbrad, kas Tele2-el, kas Telial, kas tal on kapist välja tõmmata allase algirjaga või Võru linnavalitsuse algirjaga pabereid, mis näitavad, et juba aastaid, sest rõhutan veel korda, inimene on 6 aastat olnud pokis, kus on näha, et allas on tunnud selle, noh, ta on kriisikomisjon, ta ikka teab, et kui elekter läheb, et ja mis sellega siis juhtub. Kui sa ei saa aru kriisikomisjonist, mis siis juhtub, siis ma ütlen küll lammas mine võrust ära, eks ole, sul ei ole siin kohta. Järel ta pidi aru saama ja sealt tulebki see lugu. Sa tead ja sa lased seal sündida. Ja sinu tõttu, kuna sa ei ole juhtinud tähelepanu korduvalt ja korduvalt ministeeriumile, no mis vahendal nüüd terroristiga? No allase puhul võibolla, noh, et miks ta ise nagu on nagu paha asi, on nagu see, kui linnapea, noh, ta ise ei ela, eks Võrus, ta ehitab omale maja Rõugesse ja elab seal Rõuges oma ema juures, eks, ja käib seal abis,
et teda nagu isiklikult see Võru linn ei puudutagi, et võib-olla selles on probleem, et tema nagu ei taju seda ohtu, et kui tema teab, et kui mingi jama on, siis ta saab alati minna oma ema juurde, kus on nagu tal ilmselt seal keldrisse varutud seal hoidised ja muusid ja igasugused asjad ja kus saab ahju kütta, eks ja tuua kaevust vett, on ju, et seal ei olegi see elektri kaob ära, noh, ta võib seal elada, ütleme, mitu kuud ilma, et mingi probleem oleks. Et tema selles mõttes ei tajugi üldse mingi ohtu ja seetõttu ta ka ei tegutse. Ja tähendab, et sul, ütleme, emotsionaalsel pinnal kindlasti on õigus, aga kuna mul on täna kavas pöörduda kaitsepolitsei poole, siis ma peaksin oma avaldusest eemale hoidma kõik vähegi sellised väited, mis on üles ehitatud puhta emotsiooni peale, sest ma toon oma avalduses välja seekord. Ja sul on õigus, seal kõik on, need tegurid on olemas, aga kuna ma täna lähen nagu avaldust viima, siis sellisel juhul ma viitan sellele, mis juhtus ja miks juhtus. Ja seda kõike ütlen veel kord, poleks juhtunud, kui see kriisikomisjon juba 6 aastat oleks saatnud ära oma ringkirjad. Ega ta ei pea ostma neid kirjakaid. Ma tahan näha, kas ministeeriumist on juba aastaid tulnud linnavalitsuse poolt, veel eriti siis, kui oli eelmine valitsus, kui oli sotsis veel riigi eesotsas ka. Kas siis on ministeeriumis ette näeta, et jah, linnavalitsus on korduvalt just ja Võru kriisikomisjon ka, mutta kui korduvalt tuletan meelde, et halloo poisid, kui nüüd midagi juhtub. Ma tahaks näha seda isiklikult seda kirja patakat. Siis võib öelda, et allas on nagu, noh, nagu öeldakse, et suurt süüd ei ole, ikka on süü. Sest noh, sa ju vastutad tegelikult, sa oled kriisikomisjoni esimees. Kui sa ei taha vastutada, ära ole seal siis, aga ta on. Siis on veel kudagi, nagu öeldakse, selgitavust. Aga nii kaua, kui ma neid seda suurt kirja patakaid, mis on juba aastaid kirjutatud, ei näe, siis see on nüüd ausalt öeldes kuritegelik lohakus kogu linna vastu ja nüüd, nagu soomlane ütleb, et nüüd pidan minna vangi. Okei, aga sellega võib-olla ongi paslik lõpetada, et ma tänan ja suur tänu.